Class 10 exam haidoaba matung ikui kuidana 11 kabagi section horami. Helaima gate mapana duda mga adu layduna kanagombe amabu ngairi. As lakti ba hausipa. Murmurum sonduna isaw macha sulangjari. Nungai nima lakta laki sa nunga siri. Haibaga tawbaga nupi ama ikhat kisin silai. Helaima di paithoktuna lepi. Saure haibagi matago. Matawaduda khangbana kaino henthoisu Helaimada onstinduna saudana bathemlai. Aida tumba hogotpa thengtokhreba ngasido. Ado saurana base. Helaima mamito pairakna. Tawniye nangdi mina asise elven ahanba kabagi mutkase am nungaina laksari. Nungairamba mutkase punsai nangna. Hentai noki Hingdagidi ngana laage ba. Yare nagun khangi bema. Anidu ngangna na classroom thina janglai. Ahanbani saksal hobagi oi batai misu panyam dila ami. Makoi anisu ahangba bench amada sangsinduna famlami. Mahi meyamadu intro tawnaduna sakang makhangnarami. Matam maduda bel sudaraduna oja sangai. Mayamadu oja changlakpa aduda lekotuna wispinarei. Ngasina section hauba numit oibanina oja dusu intro ina tawnarami. Asumna tawna break matamsu taduna magi thokpa tawnari. Helaima henthoigasu school ahanba kabanina kai leike haiduna school adu sin thungai koichatuna yenglami wari sanaduna henthoi isuksukna school ni kaina happy adana bit yam leitiko marakda Helaimasu matingkwang silai asengba sibu school ni na aidine tamjaroi na haibani aikhoi palemga panthogasina yadrina haiba aisu tamningdabani nangna tamaduda tamningda tamleini Helaimasu isau langlap tawna masi pumnamakse aikhoi palemna thokanba ngaktuni kapte da kai anidu school pi haiduna thawai ga do nungai tribani asumna chatlingai nakaldagi nupa amana kaurei isan amtangai khoba ani makdu chaplepi nupa dasu makhoi gi manakta sangsilai aduga Helaimada makuta thinduna isan gi ribal mali taurise Helaimadu madu tabada makuktu tap paiduna ribal yauri pra haiduna yengli ribal yauromdre nupado magi makutta pairiba ribal adu utlami se sire yengo Helaima chat onthoktuна yengli mane aigi ribal ne nupado nomi tawna ribal adu pirami Helaimasu piraibadu munbui kaiboi satloksili nupadasu Helaimagi ongodu dalagnarai riboldo aina mulokini na pakhaliro Helaimasu nupado da yengduna marai tali nati nupadasu nofe tawna aidi malure ado noi 11 karakpa mali Helaimasu ngasagi tawriba maung aduga hojik tawriba maung duga ulap tayonari hojik tawrisina ingtapi hingam tawngomdabagi maungni Helaima moli nupadasu makha tarakli adudi sakhangnase kaimingkoge handakti henthoina oina khumlai aigi henthoi amuksu Helaimada makhut thinduna magina Helaima aigina jealous saksu khangnarabanina thengnabada dum kaunase henthoi hoi yai adudi ekhoi mu chalukhige doi chatlo henthoi ga Helaimaga su wari sadana lai henthoina ibema nangko ingtapi ga saradana khana khalli duga Helaima hausikta wangang lai sada yadabagini aina sari do khangaba atai lairi hojiki nupada masakti adam mai tadra hoine aisa nangwanda haige khalamini Helaima yam serious tana aina ingtapi sarise ataigi kimnate mana pamnabani aina waga jabing nganguradi pambiroina
ing tapi sarini asing bagi ing tapi do mandana mana ibu pamlaktuini khangaba chang smanghan yapote hen thoi ngakna nangi dede kai heningi ba ho ngasai na loina haikre ta hawdadi yare asti haidana classroom da grong grong heta sangki hen thoi su matungine re asum tawna school su sudi thabagi bell do khingla ami mahi thongna re helai maga hindoi ga su moli thole makoi ani nan tholokpada jealous na gen mapanda leptuna lebado ubada helai ma irang amada karisu phadaba masamadu sasa semjinai jealous su helai madu ubada no fetong na haire helai ma ne haladoi ro helai matapna da jealous bas tu ngai raga leire jealous su nang hore mata gumna helai ma no ani gi number dom ta piramo ani do boy machet ama lokthokuna makoi ani gi number do iru pirami henthoi da jealous adudi aikhoi mu chatlage hoi chalo nupi ani du su chakhirami jealous to makoi ani na sakhibadu nomi tongna yimi nakandagi lising henbana khara yengadi yare da ma soi jealous to nomi tongna khumla nangna khangdu tawrini yadru thamoi se lising henba karisu thausadana nangi thamoi do khara fardi yare taring dilo thenkrani halase oye nangni nangso makoi ani sumayum da hala ami asam tawna numitu su hawkhirami hanagi matawgumna mayam dusu school kanara henthoi ngarang phone torokpra helai me suk thana as tarakte da ani do classroom da tamna changle last bench tamna changsinduna famlami mayamandu break ki chana na bani haiduna purakli bati philado puthongna duna makhoi gi bench makhada thamduna tumin chare helai ma morok sabagi sisa kamli kaino morok siba hendai si chapani aine ne sadoi mande na khrayamna thaksilure yadri sidi hainari ngai da oja sa sangaktuna lari takpa horami ani dudi lari ta ibodo changbaga natte ising bottle ado thanga tuna thakle oja dusu makai ani ge matawodo uraga adum haire kaidorage na khoi ani na asaidagi ising thanga thakliduna helaima omai ngaksangang sir puksi saugali washroom powder chatluge ba oja dasu helaima gi matawoduda asengma maladuna haire nabani bu kai jasalurage henthoi sir ahabi zarubani tawni ye ayuksida morong na hana chakawla tarabina puksagot pataba yare tho helaima thank you sir ani do hatu washroom tamna lae dauna yarira su khangdi jealous ka lusing hen bagastu mapa chana na hek thingnarure helaima ga hinthoi gadi jealous ka lusing hen baga chalibadu ubanate hatu washroom tamna jinsinki nupa ani dudi nupi ani dugi maong aduda ngakna ani do tingak yengne aduga amuksu hawna nokthore jealous na kaino ani duna kaito yaru sano lusing hen bano aga kem dorome ko emergency lakpagi lakboramni jealous lusing hen bada mamito paini yengduna is nana khangi ba khangdana natro aina harise is yam khangi ko ahoi khangjai yamna ani dusu wari sana classroom changkhirami henthoi ga helai magasu puk sogot pa faraduna class to makhatana adumuk yaurami haina school suti sutharaduna mayum da hanarami namigdangi matamni helaima phamungda phone ado paiduna Korean drama kana yengli aya sai herosiam nungaiti asumne yengli ngai number khangdaba ma call toksilai helaima ko lakpa do makhoni yamni yetli matago hek pakhetpaga isaulang khalai kanano ahingsida call dorai shiba nupa amagi khonjal la tapna helema ai jealous nei
Helay masu masin balado chiksinda do na tabli. Da Jealous, nang saunu ko. Ay do number khangdaba adugini. Saudida. Ado, hauzipu kaidoromino nang ba? Kaisum tawdi sumhi pambani. Oh, makoy anisu tabli makata na wari dum sanari. Namitusu asumna dum haukirami. Hanagi matawgumna mayamadu school kanarakli. Helay manasu ngarang Jealous ka phone toraga wari sanarambado henthoi da tamlami. Henthoi na. Aya, nahidi yam tin nei leramina. Helay ma misiga ka kachinduna. Sini ne nei bakai se. Ho, ising nei hora bai se. Nei hora phazana. Asi haina dana ani do puna nokminarami. Helay mustu nongma gi Jealous ka wari sanabadagi nungsina bahibadu oiri. Nungsine haibagi khaktani. Ani do amana amagi imung manungi wa amata hainaramde. Asum tawna matam dusu haukibada Jealous to 12 exam tharami. Helay mustu 11 gi exam loirami. Namidangi matamni Jealous Helay maga wari sanari. Helay, nang hayang kuida law ko. Hoy laki, mi kem yam doino. Ihamoyda, akoy kharadangni exam loibagini. Ani duso wari haido da phone wari ngahak sanaramlaga phone adu thamnaraga tumnarami. Angan ba yukni Helay ma James hoida chatnanabagi damak haiduna dress loisili. Indra machagi manakta changlaktuna. Bema phasana chatluko. Oi mama. Indra lao mama manam nambiragi. Helay masu mama na manam nambiba loiraduna yumdagi gari ado thaudoraktuna Jealous hoida laami. Jealous so Helay mabu harau kaurami. Helay lao sida phama. Helay masu tapna phamthai. Tanjadada Jealous ki mama ibema ibelay so tholai. Kadai imau yenge. Jealous no minokmi. Mama sida leire. Ibelay Helay mada nuksini yengduna. Kayhada phazakraba imau no. Isa se nupi khanbagadi haibi bazani. Mama gi wahaiduda Jealous ikaina. Os mama sima. Asi haidana makubdu hotlaga thoki. Ibelay amu Helay mada onsinduna. Yumdi kadaidagino yumnana garino. Helay matapna. Mama lang thabal daini. Yumnakna Lanchenbamni. Ibelay harauro mamai thongadu sat hanjin khiduna. Helay mada fat yengla ami. Miyeng adu marhau leina yenglakpa miyengni. Miyeng adugi athadi khangba uba ngamkhidri. Ibelay Helay madawa ama hainingbagom haige haina tawbani. Matang aduda mayam lagtuna Helay mabu kaurai. Helay masu Ibelayda nofetaramlaga mayam maragta punna phaminarami. Ibelay di dumina dum ungduna famli. Asam tawna saksabadu loiraduna mayam adu mayum-mayumda hananaba tawnarami. Ibelay Helay mamanakta changsilaktuna. Bema ima wakra haigi nangayak tangay ko. Helay makarsu khandana. Hoy mama, Jealous su yoksila e. Mama, meeting kini ko hanba mo. Bungo, nang wayam nangangi da ngasidi. Jealous mama da isang laglap. Ho ay da kimta hajarroy. Asi haida na magi kada chanki. Ibelay amu. Helay mada onsinduna. Bema, ima ngasidi na ngunda wakra haigi. Helay mga kanjade kari harakadabano haiduna. Ibelay su wamaka tarai. Ay na ngasi haidoy wase nang lana di khanganu. Noy gitungi phanabani ima na ngasi haidori basi. Helay mangakna. Ima kewa no aise. Ibelay sor sang na hontaraktuna. Akoy bungo na baniste lapthok naro. Helay madi Ibelay gi wa duda masa pumba du sumkiba khanghode. Ibelay amusu wa makha tarai. Imana hairiba wase noy gi phanabani. Helay ma khonjan nik launa.
Ima, kari marangino, haibasimadi nasata takpiyo. Ibele sumapi irasimna. Nakoy ani yekthoknay. Masina maramoiraga tungda awaba kaya malakani. Ngalingay sida lapthoknaba sinane. Nakoy anigi apaboy ganiye. Wahi aduda hilayma mapi adu tup tarai. Ima, ibelay tapna hilaymagi makukta nuksina nanthibiduna. Kapkado, adumayna. Se, ima na hairibase, nang nayaningdrabra. Hilayma kapaga. Ima, ay ima na haiba, ihaningdaba kay sulayti. Ay magalap thogi ima. Masi haidana kaplami. Ibelay su hilaymagi matawaduda kapadu themjinbirai. Iyekthokpa hairibase aikhoi miyoibana semi hainasu hainaba yawi. Adubu iyekthokpa nupa nupi anido luhongaba matungda awa ana tagali haibase miyamna khangnaraba wafamni. Hilaymasu jealista chatlukige hairamduna aroiba oina jealista momonmina oma tawrami. Maithongda noksarabasu thamoi nungdana tumina kana khangda kaplibini. Numitudagi jealist hilaymaga lamnaba haibadu oirari. Jealist call tawra asu hilaymana pairamde. Paiba thok asu jealista thina jairami. Jealista upai leita hilaymaga mukta oirabasu warisanagi khanduna makhoigi gate mapanda leptuna adumak lerami. Hilayma, da jealist nang chalo minauraga phajade. Jealist thauna chaloi nangna chalo hairasu ai sumta chaloi. Agang masagi maong tawrakano yam thuna chalo. Ai chalo nangna igondagi lapthokpagi maram haidrikhaine ai sumta chaloi. Hilaymasu yararoi khangladuna gate tagi tholai. Jealous hilaymada tholakpada ubada hilaymagi manakta taha changsili. Hilay, nang kayga ibu halino. Nang nabu yam patte. Hilaymasu nungaitana jealous ta yingduna. Da jealous, nang aygu wakal thado. Jealous hawgalai. Kayge, aydi nagi wakal thado pa ay ngangmoy. Nang aybu nuksidrabo. Aydi nangbu tawmo signa nusiye. Hilaymasu jealous ki wahi aduda amuni nusiruduna kaplami. Kapna su hairi. Da jealous, ibani yekthoknaye karigi nangna khangdribado. Ay nangga lamnaba pame. Ngalingasida ay nangga lamnaba pame. Ay pame nangga lamnaba. Masi haidana makada pamthaduna kaplami. Jealisu hilaymagi wahidu tabada gyan tare masu makhoi ani yekthoknai haibasi. Jealisu mapi adu makutuna sasa taithokduna hilaymana pamthaduna leiriba adu hogatpirami. Se kapkono to aina goda ngasidagi yelar. Nangbo ngasi haiba numisidagi ichannupi amagum khalage. Asi haidana makukta nuksina nanthabirami. Makhoi anisu numit asidagi oina lapnaba haibadu oiri. Chahi khara haukraba matungni Indira machanupi bu chaire. Imana seliba luhongbase nang yadaba yaroi. Hilaymasu khumningdagum. Ima nihakta tumina layo. Ai thabak sakpa thengkhrani. Hai, nangi thabak tunagane luba nate. Imana harise khangadabani. Nangbu aribi mithon phangbana hanba tarimi. Nangna laithok-laithokdana chenbana yaroi ko. Hilayma dress adu loisinmadu satlepaga. Ima kane oina hek hong. Imana yam pamagana. Asi haidana phet lauduna satki. Indira su leptuna lehawi. Ima dine yare haikhradawni ko. Ngamoi kaina ne hairakpaga yaroi. Indira mathanta amu sauna haizai. Masibu yengune. Hana lairik tamlingaidana irang tawdana lei. Aduga hojikna lembiga saradana. Ichani kaina mama ai lawba amatabu hek yaudimi.
Indirana namdana machanupibu luhongnabagi thaurang pumba taurami. Luhongbagi numini. Nonglen machanupibu chak inbiri. Bema, ipana ngasi iliba chak khomase. Chaduna, napuroiba nanem nakugi. Seba matolomna tawba ngamba oyo. Ana ayik yaudana nungaina layuko. Hilay maso mabukni nungsiraduna sakto chana chana kaplami. Indira so mapiyado sa satay thogtuna masu machanupida chakdo inbirami. Ibema, imana iliba chakhomse si chaduna ngasi haiba numisidagi napuroiba nanem nakuna yadaba thabak kaidonungda tawke khangaduko. Ana yaudaba oyuko isasidi. Hilay masu mapitana haibagi matagum mako adunomi. Nonglen masabu themjinbirei. Kapkanuse to luhongba numida kapase phatteba. Hilay masu mapagi themjinbirakpagi matahoduda hena hihik launa kapthorei. Indira so masagi matahoduda kapadu fanana bahaiduna fagi tawrei. Ihare khara kapadi to o yeningdreda. Hilay makapadu tokna mamada onsilaktuna. Ima nangna ese yumda asu yamna lehenuduse kaigino. Ho nang laibase wayam chili khangaba. Mama masagi matawoduda nonglensu no aduna hairei. Yare thankini. Gari ki katana asamasum leptana satkiba oibana luhongbasu loirami. Hilayma phamungda famduna mapuroiba changlakpa ngairi. Ngahak lairaba matung nupa ama tabli changlai. Hilaymasu nupa aduda yenglakpani. Nupa adusu Hilaymada hek yenguri. Ani dusu saka unarabada kangpre khangna lauri chapmanana. Imau nupa duna hilaymagi manakta changsilaktuna marai tali. Nang Hilayma ngakpa pakatpana sasatpa khumadum pirei. Dalusing hilaymani. Lusing henbasu kaisu thausadana. Khangi. Nupadu sumangai, nupidu sumangai. Luhongi bani tauribadu kanano karino haiduna hana yengnubadati. Maram asina masakhang nudabani. Lusik henba tapna wari haudorei. Hilayma su khanghaudana jelisna korukpaduda khampre khangna khomlai. Hau. Hilaymagi maungududa. Lusing henba su nokwi tawna. Hilaymagi maung aduda. Hilaymasu sor amuktang sangna hontaraktuna mana matam kuinadagi khangningba uha mahanglai. Dalusi kehege. Dalusi dajelisti lohongba lakpro. Lakte. Madi hauji mapalamda thabak tawduna leibani. Aina thoklaknaba saibani. Aduda achenba thaba ama lei haiduna thoklaroi hairi. Ado aisu Wahangina. Hilayma hangu haibagong mako odo nomi. Lusing hemanok minomi tawna. Nang jealous to hosibabu nuksiriba. Hilayma ikaina. Nungsidrada hosipti. Lusing henbaso laknarage matagum. Masu nungsidrabanina hosina kana nungsiriba. Hilayma nomi lusing henbada yengduna. Ho aidi nang musi. Nang haise kanano haise. Nang gawamta swaida leitibo. Hilaymasu machinadu paithokduna. Dalu singhen babuni. Aina nuksi haisi. Asibo khangde. Matawadu nuksi mankri lusinghen bagi mafamdadi. Lusinghen masu nokfetawna. Dalu singi mahod. Yambunghay namta koro. Tageba. Hilaymasu hauziktada nungsina kaurei. Yambong lusing henbasu nomi. Kihaige Emanabagi Ex. Emanabagi Ex palakpaduda Hilaymasu phamlambadagi pukhogatuna lusing henbagi masamadu khoiba horami. Lusing henbasu noki amukasu laknarei. Ho Emanabagi Ex. Hilaymasauna Yambong